أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 13 tarík, 12 mac, 2025, aijjar din óilde cónibar. Onorár muúntu Arkanor bútoror duiyán ekkán Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyi. Foóila cúrur mazé Rohingya koumor átiyar dóijje dé fathi ókkole Mog bagiré de asé marer, Mog bagiré de asé hámla gorer hén iyaré, yiánttún doriyar soror mazé de asé hokkán bídiyo niyóille de dahá zar. Te onorá e bídiyo gán só foóila cúrur mazé. Toi hás gorí de asé onoráre yiánttún baçí mikká ekkán short bídiyo di, bídiyo gán saiyaré onorá hone hondilla mone goijjó hoi no fari. Rohingya koumor átiyar dóijje dé fathi ókkole maijjé dé hén iyaré de asé hoódde dahá zar. Toi de asé bídiyo híbar mazé hoódde dahá zar dé kessú maincé ARSA, ARA ar de asé Islami Mahaz tinúa fathi miliyaré de asé Mog bagir uore hámla sólaiye hén hoódde dahá zar. Hoddúr sóiyi hoddúr no sóiyi híyan Allah becók zane. Toi hás gorí de asé onorá bídiyo hín saiyaré ki buzó ki no buzó hín de asé onorá komentor mazé zanaiba. Toi hás gorí de asé Rohingya koumor bútore din bodin de asé Arkan Rohingya Salvation Army lóti dhoilla dhoilla átiyar dóijje dé gurúfor zebá innín asé híne de asé Arkanor zominor mazé Mog bagi ókkol loiyaré din bodin lorai gorar mazé asé, din bodin lorai gorar mazé táibo héndilla hoiyaré aiyé de dahá zar. Toi aró dhoilla dhoilla zagar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun Mog bagi ókkolor ziín gáñthi ókkol asé, yar age militarittú kobza goijjíl dé ziín gáñthi ókkol Mog bagi ókkole. Toi híinor mazé din bodin zai zaiyaré de asé ARSA Rohingya koumor, ARSA mujahidin ókkolor torfóttun de asé Mog bagi ókkolore hámla solar. Toi aijja e bídiyo mazé hoódde ARSA, ARA, Islami Mahaz tinúa zade ek fathi óiyaré ek boniyaré de asé Mog bagi ókkolore de asé marer, Mog bagi ókkol loiyaré lorai gorer hén hoódde dahá zar. Toi hás gorí híyan de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé aijjó lami no óiye, clear gorí zodi lami óiye de óile incállah onoráre zanaibólla cesta goríyum. Toi onorá dekódde óibo zeén niki diyar mazé, doriyar hañsa loiyaré, border elakar mazé, bínnaye hoilam, aijja thaim ibár mazé uggúa becá beci Mog bagi loiyaré Rohingya koumor átiyar dóijje dé fathi ókkol loiyaré maramari óiye dé héndilla hoódde dahá zar. Toi de asé, yá de asé bídiyo wagaira ókkol di aiccé dé, bídiyo ókkol tuli aiccé dé héndilla dahá zar, onorá fottí zone dekódde óibo. Toi hás gorí de asé hon fathi maijjé híyan de asé yá clear gorí hoi diyé, ARA, Islami Mahaz, ARSA maijjé hén hoiyé. Tinúa miliyaré Mog bagi ókkol loiyaré lorai goijjé hén hoódde eriya. Toi híyan de asé tinúa fathi miliyaré maijjé dé óine no, híyan de asé aijjó oinno fathi ókkolor torfóttun, ARSAr torfóttun, Islami Mahazor torfóttun no niyóile, kintu ARA r báinde hoiyé fán laiggé añáttun hotá mutafek, ziín bídiyo goijjé, ziín de asé awaz diyaré hotá hoiyé de asé, hín de asé ARA r báinde de lage. Toi onorá zodi héndilla Rohingya koumor azadilla fottí uggúaye zodi Arkanolla zodi kucíc goródde, zedún ze fathi óiba ógoi, Arkanor musolmanor bodola loibólla zodi kucíc goródde óile, Mog bagi ókkole militari zalem sorkar ókkole zulum goijjé dé hínor bodola loibólla kucíc goródde óile, oboicco Rohingya koume incállah onorálla dua goríbo, sóiyi sóiyi gorí ham goródde óile. Toi aró Bormar bútore militari ókkol loiyaré de asé, Mog bagi ókkol, UNG, PDF miliyaré de asé, maramari ókkol din bodin lorai ókkol goródde dahá zar. Militari kaunsilor torfóttun aró drone hámla ókkol, jetor hámla ókkol goródde din bodin. Yahá tok ke hospitalot foijjonto zaiyaré de asé hámla goijjé, ze hospital gínor mazé de asé Mog bagi ókkol de asé gáil ói baade, Mog bagi ókkole duk fai baade de asé ocúk goittó, dabai goittó, héndilla hoiyaré de asé. Toi de asé militari kaunsilor midiyar torfóttun hoódde ze hospital gánor mazé militarir torfóttun hámla solaiyé de asé, híyan de asé Mog bagir ar de asé bagi fathi ókkolore de asé elaj goré dé, dabai goré dé, héndilla ekkán hospital, hétolla buliyaré militari kaunsilor torfóttun hácfatal híyanor mazé de asé hítarare hótom goríbolla buliyaré Mog bagi ókkol ziín asé hítarare de asé dóngco goríbolla buliyaré hámla solaiyé hén hiyaré militari kaunsilor midiya ókkole hoiyé diyó dahá zar. Toi aró de asé Arkanor zominor mazé ziín Mongdu Busidong Rasidong asé, híinor mazé de asé Rohingya koumor fathi ókkole din bodin becá beci mehénnot ókkol gorér, din bodin de asé Arkanor zominolla buliyaré kucíc gorér, sobse de asé becá beci mehénnot kucíc gorér de héçe de asé Arkan Rohingya Salvation Army. Cúde Rohingya koumor hókolla buliyaré Arkanor mazé de asé musolmanore de asé dórmor uore goríyaré zulum goijjé dé hínor bodola loibólla buliyaré Arkanor zominor mazé de asé Rohingya koumor azadiré hásil goríbolla buliyaré. Toi fottí zone de asé ziín Arkanor mazé ARSAr báiyain asé tarálla dua goríba. Becá beci tarár fuain dóre de asé, tarár cúk cánti no saiyaré de asé, Rohingya koumor azadilla buliyaré, fottí uggúa musolmanor hókolla buliyaré de asé, becá beci lorai, Mog bagi ókkol loiyaré de asé, mukabela ókkol gorér de asé, din bodin de asé, Allah pake taráre kamiyabir torof raikké. Toi aró kissú kissú báiyain mazé modde de asé cóhid ó, kissú kissú báiyain de asé mazé modde gáil ó, híin loiyaré perecani óibar kissú nái. Tarár kismot de asé becá beci bála, tarár nosib de asé becá beci bála, hétolla buliyaré Arkanor zominot zaiyaré de asé cóhid ói fare dé, Allaré razi gorí fare dé, buzó niya. Toi hás gorí de asé Allah pake añára dhoilla dhoilla decór mazé ze ze durot así fottí zonoré Arkanor zominot zaiyaré jihad gorí faribólla, maa boinaindor bodola loi faribólla, Allaré razi gorí faribólla, Allaye kobul gorouk añáráre yó. Toi ziín niki VDP wagaira ókkol niyóille de asé, híin de hámaka sóiyi né nosóiyi, hon gurúp, hon tará miliyaré, hon Hon tará ek óiyaré maijjé de hín to sámnettún incállah aái zaibói. Toi hás gorí ze honó uggwá partir torfóttún especial bábe de asé aijjó elan no goré, ziín niki video mazé deikkó tará elan goijjé de eriya. Toi de asé especial bábe zodi ze honó uggwá partir torfóttún, toi Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttún, ar de asé Islami Mahazor torfóttún zodi clear gorí buzái de, onoráre incállah zanaibálla cesta gorim. Toi hás gorí uggwá partir fokkó óiyaré ar uggwá partire honó hálotor mazé gail no diyum, Allaye gail no dibálla mana goijjé. Toi de asé fari de óile sóiyi sóiyi ham goríbolla Allar hañsé bekkúnore hédayotor dua goijjum, sob kessú Allaye gorí fare de bála bura. Toi de asé hédayot Allaye di fare de sailé, añára tuáñra kessú gorí no fariyum. Toi de asé añára tuáñra Allar hañsé dua gorí fariyum de, buzáibolla cesta gorí fariyum de, héddur eriya. Toi hás gorí de asé Rohingya koumor parti ókkole zodi héndilla sóiyi sóiyi gorí zodi ettefak óiyaré ham gorí fare de óile, toi hás gorí de asé añárar koumor bútore zedún átiyar dóijje de parti ókkol asé, híine zodi ettefak óiyaré zodi héndilla sóiyi sóiyi gorí ham gorí fare de óile, Allar hañsé beca beci cúkuriya, Allar hañsé de asé beca beci dua. Toi de asé yián hoddúr sóiyi, hoddúr no sóiyi, híyan to no zanir. Toi de asé onorálla Allar hañsé sob somoi dua goijjum, ettefak no óile dua, ettefak óibolla buliyaré, Arakan zominor mazé Rohingya koumor azadilla buliyaré, Rohingya koumor hókolla buliyaré, bái bái boniyaré de asé, ektelafore de asé félai eriyaré, Arakan zominor mazé ettefak óiyaré kucíc goríba buli, lorai goríba buli añára acá gorí. Toi de asé bekkúne Arakan Rohingya Salvation Army zibá mujahidin asé, taráre de asé onorá support goríba, taráre de asé onorá modot goríba buli acá gorí. Toi aró de asé ziín maramari goijjé hoódde asé, híin de asé bibinno thaimor mazé háñttar tuli tá 8 baze hon goijjé, híin eré hoódde dahá zar. Toi de asé añárattún ziín de asé zibá Mog bagi asé, zibá ducmon bagi asé, añárattún híbare hótom gorá. Toi aró Bormar mazé zibá zalem sorkar asé, híbar loi de asé taaluk gorí siri félai baade, híbar birudde lorai gorá. Kiyólla hoilé sobse zulum goijjé de héçe bútore zibá zalem sorkar asé, híba ehónor thaimor mazé de asé, ehón zibá Mog bagi, ducmone bagi, toi de asé zibá niki dórmor uore gorí aró zulum goré de bagi asé, híba añárar ducmon. Toi añárar ducmon óilde Arakanor zominor mazé duwa, eggúa de asé lombor 1, zibá zalem sorkar asé híba, ehónor thaimor mazé zibá zalem Mog bagi, zibá de asé dhahatta Mog bagi asé híba. Toi hás gorí de asé onoráre ekkán VDP di, VDP yián sai baade onorá ki buzí faijjó, onorá ki báfi faijjó, híyan de asé comment or mazé incállah zanaiba. Toi de asé sámnettún clear gorí zodi ze honó uggwá partir torfóttún ettefak óiyaré maijjé de óine no, híyan zodi zanai de óile incállah onoráre zanaibálla cesta goijjum. Toi ar hotá eddúr, añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.